Banyak orang kadang menyinyir, menghujat, kerja kok di Malaysia, hasilnya apa? Ya belum tahu orang-orang itu hasilnya, kawan saya ini. Katanya mau puasa nanti dia mau beli satu helak. Malaysia adalah negara yang makmur. Begitu mudahnya mencari rezeki dan pekerjaan di sini. Saya sangat setuju dengan pernyataan salah satu TKI yang bekerja di Malaysia, dan beliau itu bekerja di suatu perkebunan, di antaranya yaitu perkebunan nanas. Nah, perkebunan nanas di Malaysia itu begitu sangat maju, sahabatku semua. Dan rata-rata kebanyakan buahnya itu dikirim ke luar negara hingga diolah berbagai jenis makanan seperti jus, kemudian seperti untuk dijadikan kue mui, dan juga untuk dijadikan manisan. Oke, kali ini saya juga sangat kagum ya dengan orang-orang yang ada di Malaysia begitu gigih dalam bekerja, sehingga orang-orang di Malaysia ini kalau berkebun itu mereka menjadi salah satu petani yang sukses, sehingga mempunyai banyak anak buah atau banyak pekerja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Kali ini Bang Toha akan mereaksi tentang petani dan juga pekerja kebun yang ada di Malaysia. TKI Malaysia sangat kagum dengan negara Malaysia karena dinilai Malaysia merupakan salah satu negara yang sangat makmur, mudah mencari pekerjaan dan rezeki selama dia berada di negara Malaysia. Untuk sahabat-sahabatku semua, ini bulan Ramadan. Alangkah baiknya sahabat-sahabatku semua komentarnya saling memberikan motivasi dan inspirasi satu sama lain. Stop untuk saling menghujat. Mungkin video ini juga tidak bisa menyenangkan banyak orang, tetapi untuk sahabat-sahabatku semua, dari video ini kita juga bisa mengambil banyak pelajarannya. Apakah orang Malaysia itu tergolong orang-orang yang katanya tidak rajin, yang kadang-kadang sering netizen salah paham? Namun orang-orang Malaysia adalah orang-orang yang sangat gigih dalam bekerja. Kenapa saya bilang seperti itu? Terbukti orang-orang di Malaysia banyak yang sukses dari bekerja pekebun hingga punya anak buah banyak hingga menjadi seorang bos. Nggak ada yang namanya orang sukses itu malas bekerja. Pastinya mereka adalah orang-orang yang rajin. Jadi untuk sahabat-sahabatku mungkin yang kadang-kadang ada yang menuliskan statement orang-orang di Malaysia malas, itu salah besar. Tentu akan saya tentang. Kenapa? Saya selama bekerja di Malaysia, orang-orang di sini itu begitu sangat rajin dan luar biasa ya. Tentunya apalagi yang sebagai seorang bos, itu kalau bangun, Masya Allah, pagi sangat. Pukul 5 pagi udah bangun loh. Dan mereka sudah melakukan aktivitas untuk bekerja. Maka jangan heran, jangan kaget kalau orang-orang di Malaysia itu meskipun sebagai seorang petani, tetapi petaninya itu sukses, luar biasa. Banyak anak buah, banyak pekerja. Oke, tidak perlu bercakap lama-lama ya kan. Langsung kita reaction video daripada salah satu TKI yang bekerja di Malaysia, yang kagum dengan negara Malaysia begitu makmur, begitu mudahnya mencari pekerjaan. Kita simak videonya bersama-sama. Sekali lagi, video ini sebagai bentuk informasi dan hiburan buat para sahabatku semua. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas. Semuanya. Ini saya sudah lama tidak buat konten. Iya Mas. Berhubung hari ini saya free dan saya lagi silaturahmi ke tempat kawan saya. Sudah lama tidak ketemu, rindu. Namanya sahabat kawan itu kalau tidak berjumpa beberapa hari rasanya khawatir. Iya Mas. Apalagi kalau di telepon itu terkadang nggak mau angkat, di WhatsApp pun tidak mau balas. Nang hati itu was-was namanya kawan kan. Iya Mas. Tahu terjadi apa. Betul sekali. Sebab di perantauan kan kita adanya cuma kawan, tolong menolong gitu. Betul ya sahabat. Ternyata
Orangnya sibuk lagi kerja seperti ini demi masa depan keluarga, masa sekarang untuk mendapat tabungan di hari tua. Meskipun sampai hari tua. banyak sekali hasil yang sudah didapat dari Malaysia, tetapi masih tetap tapi masih tetap gigih kerja ya sahabat. Jadi selagi masih muda, tenaga masih oke, cari duit banyak-banyak. Inilah kawan saya, bukan saya. Saya ini menceritakan kawan saya, yaitu Wak Rohman. Sudah apa ya? Mungkin boleh katakan sudah cukup lah yang didapat dari Malaysia. Tetapi yang namanya umur masih muda lagi, masih tetap berusaha. Banyak orang kadang menyinyir, menghujat, kerja kok di Malaysia, hasilnya apa? Ya belum tahu orang-orang itu hasilnya, kawan saya. Betul ini. Mas. Katanya mau puasa nanti dia mau beli 1 helak untuk pergi ke pasar, ambil sayuran dari kebun. Oh ya enggak lah, ambil sayuran di kebun, lepas itu dijual di pasar helak. Meskipun second itu harganya masih mahal. Nih di helak sih itu kau berapa? Masya Allah. Semangat Mas Bejo, TKI Malaysia. Jangkauannya masih luas. Jangkauannya tak, maksud saya rancangan dia itu jauh ke depan. Ucapan adalah doa Mas. Siapa tahu ada rezeki bisa beli helak, meskipun second, meskipun bekas. Ya Allah, pemirsa, saya mohon maaf. Aduh. Hasilnya banyak. Kalau saya dekat dengan kamu dia, pasti saya akan sepil dari apa ya, aset-aset aset-aset yang beliau miliki. Aduh. Tapi kalau hasil kerja di kebun seperti ini memang banyak sahabat semua. Biasanya borongan. Tidak sedikit yang kerja di Malaysia itu pun suksesnya sama ya sahabat. Bisa membina rumah, beli kereta mewah, ada kebun dan lain sebagainya. Betul Mas. Ini untuk tahun ke depan Kak Rohman ini akan membeli 1 helak untuk ngambil hasil tani para kebun sayur. Terus sayur yang segar, yang fresh akan dijual di pasaran. Rencananya begitu, insya Allah. Doakan ya kawan-kawan, semoga rencana kawan saya ini sukses, karena permitnya tinggal 1 tahun ini habis dan mau belajar berusaha di kampung dengan bekal-bekal ilmu. Ya, minta maaf ini cuma berhayal. Cuma angan-angan. Iki ya meneng loh. Terima kasih, cuma berhayal. Dari hayal nggak apa-apa Mas, semoga jadi kenyataan. Nanti kecek nggak buku Pak. Balik. Nggak apa balik. Aja dah. Aduh. Oke kawan, mungkin gitu aja. Tak banyak tajuk sih. Ajanya cuma bujuk. Ini sudah mau pulang, sudah petang. Dan seperti ini sahabat semua, kerja di perkebunan nanas Malaysia. Kebunnya itu tanamannya luas loh kawan saya ini. Ini baru 1 tempat loh.
untuk tempat yang lain lagi. Ada 3 tempat Oh. sahabat. Ini kan luas. Semakin banyak tempat kebunnya, semakin besar gajiannya sahabatku semua. Luar biasa. Dan Mas Bejo ini salah satu TKI Malaysia ya, dan beliau juga cukup sangat berhasil hasil daripada kerja di Malaysia. Luar biasa. Barokah Mas kerjanya di Malaysia. You semua okey tak? Alhamdulillah. Ha? Alhamdulillah. Okey, besok puasa? Ya bos. Besok petang saya buat kari kasi you orang ah. Hari ini 1 hari bulan Mac 2025. Jam dah menunjukkan pukul 8.30 malam. Kita masih belum keluar daripada ladang lagi. Memandangkan tadi cuaca tak begitu mengizinkan. Petang pagi tadi kita dah potong untuk buah MB2. Malam ni kita potong moris. Masya Walaupun Allah. malam ni malam, kata orang malam terawih pertama, tak dapat juga saya nak menunaikan sembahyang terawih kerana terlanjur berjanji dengan pihak Singapura untuk menghantar buah ke Singapura pada esok hari. Saya terpaksa juga menepati janji. Perniagaan ni kita harus berpegang pada janji. Kesian dengan pekerja-pekerja saya semua. Baik, you semua okey tak? Alhamdulillah. Ha? Alhamdulillah. Okey, besok puasa? Ya bos. Masya Allah. Besok petang saya buat kari kasi you orang ah. Besok saya kasi you cuti tau. Okey, tak apa. Sekarang kita potong pun tak banyak lagi kan, 5,000 lagi kan. Okey, ingat dalam pukul 12 kita dah boleh siap. Okey, pada rakan-rakan saya yang setia, follow saya dan like saya ucapkan ribuan terima kasih. Tanpa anda, siapalah saya. Apabila anda like, anda share dan anda follow saya, itu adalah peluang rezeki pada saya dan pada semua rakan-rakan saya. Sebab bila awak follow saya, dengan sendirinya TT saya akan menjadi lebih ramai yang melihat. Betul dan sekali. lebih banyak peluang perniagaan yang dapat kita wujudkan. Abangku. Saya mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada follower-follower saya. Siapa yang belum follow tu, saya harap follow lah saya. InsyaAllah akan ada ganjaran ni daripada Allah SWT. Kita sama-sama mendoakan rakan-rakan kita semua berjaya dalam apa juga bidang yang dijemput. Amin. Ya Allah. Tengoklah pekerja-pekerja saya selama 26 orang bertungkus lumus untuk mengeluarkan buah daripada ladang. Walaupun cuaca dah mula gelap, tapi saya memang tabik dengan dia orang yang begitu setia bekerja. Yang begitu tekun bekerja. Pekerja di sini ada Malaysia, ada Bangla, ada Indonesia. Bersatu hati Masya sama-sama Allah. untuk mencari rezeki kepada keluarga masing-masing. Jadi saya berharap rakan-rakan saya di TT dapat mendoakan kesejahteraan saya untuk yang lebih baik di masa depan. Amin ya Allah bang. Kerana setiap rezeki yang saya dapat, ada juga rezeki orang lain dalam rezeki saya. Betul Buah sekali. kita yang siap dah kita potong, kita akan hantar ke pusat pengumpulan untuk kita gradekan sebelum besok awal subuh lori akan ambil untuk menuju ke Singapura. InsyaAllah saya senantiasa berdoa agar Allah sentiasa mempermudahkan Amin ya Allah. saya. Dan pada rakan-rakan yang ingin berbuka puasa, tahun ni German Fine Cafe akan mengadakan buffet. Siapa yang datang, kalau dia orang tunjuk dah follow saya, insyaAllah ada diskaun. Sekali lagi mengucapkan terima kasih yang tak terhingga pada follower-follower saya. Dan andai kata nak makan nenas, datanglah jumpa dengan saya. InsyaAllah akan ada buah tangan yang saya akan bawakan. Oh. Kita tengok siapa rajin punya, saya bagi tiket kapal terbang free pergi balik. Sin, ambil itu sarapan, Sin. Ambil itu sarapan. Sarapan lo. Sudah berapa ribu potong, Bay? Sudah berapa ribu potong? 2,000? 2,000 saja? Ayo, pukul 6 masuk pun baru 2,000 lah. Hai, you potong ah. You punya cara potong itu pokok ah. You tak kasih betul-betul. Sekarang kita tengok ah. Saya ajar sama you ah. Macam mana potong. Bye. You potong itu pokok ah. Lepas itu potong pokok semua kamu kasih itu daun mu kasih bersih tau. Ini jenis bos yang Potong jangan you potong daun tu. Nanti dia punya buah ah. Dia punya anak tak mau naik tahu tak? ini jenis bos yang mulai dari bawah sahabatku semua. Okey, hari ni macam inilah keadaan buah kita. Kita tahun ni sepanjang tahun kita akan terus mengeluarkan hasil-hasil kita. Siapa-siapa yang nak buah moris bolehlah datang ke ladang German Pine. You ingatlah, ini tahun 2 orang saya bagi balik cuti.
Itu hari Husin sudah balik cuti. Ini tahun saya baru tengok siapa rajin punya. Saya bagi tiket kapal terbang free pergi balik. Tiap-tiap tahun saya bagi orang tiket free tapi kerja malas juga. Ini antara pekerja-pekerja terbaik kita. Yang mana pekerja-pekerja ni khusus untuk memotong buah nenas. Dia tak tahu kerja lain, dia tahu memotong saja. Ini kita punya buah-buah yang kita dah potong. Ini sebahagian, ada banyak lagi yang kita belum keluarkan. InsyaAllah kita akan keluarkan semualah. Saya minta mana-mana yang melihat TikTok saya, follow lah saya, like lah saya. Ujung tahun ni saya akan buat satu pertandingan. Saya akan bagi hadiah yang cukup istimewa daripada nombor 1 sampai nombor 5. Mana-mana saya akan khususkan untuk rakan-rakan TikTok saya semua. Mana yang follow saya, mana yang rajin like saya. Saya bukan apa untuk dapat rakan ramai di TikTok supaya saya dapat berdaya saing dalam bisnes saya. Okey, sekian, terima kasih. Kita harvest nenas dekat Blok B. Kita keluarkan hari ini 8,000 biji. Awak tengok nenas saya berapa besar. Masya kan? Allah, luar biasa. Okey, bosnya. siapa-siapa yang berminat untuk beli nenas moris saya, bolehlah berhubung dengan pihak German Pine. Kerana nenas kita mesti ada beratus biji lagi, tapi kita hormon secara berperingkat dan kita keluarkan pun secara berperingkat. Okey, kalau awak nak tengok nenas kita sebiji ni, kalau nenas moris kita ada dalam 2 hingga 3 kg. Siapa-siapa yang berminat bolehlah berhubung dengan pihak German Pine. Okey, di sini juga saya ingin buat pemakluman. German Pine Cafe pada bulan Ramadan ada mengadakan untuk jamuan buka puasa secara berbuffet. Siapa nak datang, bolehlah datang ke German Pine. Dan ini juga saya ingin maklumkan, inilah nenas-nenas kita yang sentiasa mengeluarkan hasil yang baik. Sebab kita di sini menanam nenas ada 3 jenis. Moris, MB2 dan juga Joshua Pine lah. Semua. Kita hari ini ada permintaan daripada Singapura sebanyak 8,000 biji. Masya Allah. Inilah nenas-nenas kita yang kita dah siap potong dan kita tinggal keluarkan sebahagian dia lagi. Ni nenas-nenas kita. Kita hanya mengeluarkan nenas yang segar, nenas yang besar untuk kita hantar ke Singapura lah. Nenas kita, kalau kita nak hantar Singapura, memang permintaan dia hanyalah buah-buah yang besar saja, buah-buah yang segar dan buah-buah yang besar. Dan kita juga ada membuat kuih tart daripada nenas-nenas segar kita ni. Sekian, terima kasih. Okey, hari ni 23 hari bulan, saya punya pemandu jentera berat saya hari ni tak bekerja. Saya sebagai bos, saya sendiri bawa lah jentera. Nak buat macam mana, kadang-kadang pekerja bos pun Malaysia ada juga menyala. masalah tak dapat dielakkan. Luar biasa. Tapi hari ni kita punya batu untuk buat jalan ladang dah tiba. Saya terpaksa dah bawa jentera sendiri untuk Serba bisa. meratakan tanah. Wow. Okey, kalau siapa-siapa nak belajar dengan saya tentang bertani ni, tentang buat jentera, bolehlah belajar dengan saya. Okey, sekian. Kalau nak tengok macam mana saya buat jentera, bolehlah datang. Okey, sekian, terima kasih. Enggak pelit ilmu. Enggak pelit ilmu ya, bos daripada Malaysia. Bahkan beliau mengatakan kalau ingin belajar menanam nanas, belajar bawa kendaraan, silakan datang. Masya Allah, keren dan luar biasa. Inilah bos sebenarnya. Menyala Pak Bos daripada Malaysia. Assalamualaikum. Hari ini saya berkesempatan untuk pergi ke gerai jus saya. Dah berapa lama saya tak pergi ke gerai jus. Hari ini ada kesempatan juga. Saya nak pergi ke gerai jus saya. Okey, macam mana sale hari ini? Okey tak okey? Okey, ini saya perkenalkan pekerja-pekerja saya yang di jus. Ada 2 orang cuti pada hari ini. Nampak setakat hari ini jualan jus kita tak punya masalah apa-apa. Nampak pekerja-pekerja saya pun konsisten. Okey, saya nak beritahu juga di sini saya ada jual buah-buah segar. Buah-buah segar daripada ladang saya sendirilah. Daripada kita di sini kita hanya jual satu variety nenas, iaitu nenas MB2 lah. Nenas MB2 ni adalah nenas variety yang terbaru kalau ikut daripada pasaran kita lah. Dan sekarang mungkin pada tahun depan saya akan mengeluarkan nenas variety MS16. Okey, untuk siapa-siapa yang sudi singgah dan yang pernah singgah ke gerai saya ucapkan terima kasih. Dan siapa yang juga memberi kecaman yang membina dan juga yang tak membina, saya akan terima dengan hati yang terbuka. Kerana setiap kecaman tu akan membawa kebaikan pada diri saya. Kerana betul sekali, apabila Pak Bos. kita berniaga ni, kita akan berani untuk menerima kecaman. Setiap kecaman tu kita anggap itu satu yang membina untuk diri kita. Perniagaan ni bukan mudah kerana kita akan menerima berbagai-bagai persepsi daripada masyarakat lah.
Kalau kata kita jual 1,000 dengan 1,000 customer, mungkin 40% akan memberi kecaman yang tidak baik dan 60% akan memberi kecaman yang baik. Ibarat kalau kita tak berani di lambung ombak, jangan berumah di tepi pantai. Okey, Kelas, sekian, Pak terima Bos, kasih. mantap. Okey, Assalamualaikum. Hari ini saya daripada German Fine ingin memperkenalkan macam mana proses-proses kuih tart saya itu berjalan. Yang pertama, kita menggunakan buah segar. Buah segar daripada ladang kita sendiri. Buah iaitu kita kalau nak buat inti tart ni, kita akan menggunakan buah nenas jenis moris. Apabila buah ni kita dah kupas, kita akan parut menggunakan mesin parut. Lepas kita parut, dan inilah hasilnya yang kita akan membuat inti. Inti ni kita akan godak selama 6 jam ataupun 7 jam. Baru dia akan menjadi warna yang kemerahan macam ni. Warna kekuningan macam ni. Dia proses dia mengambil masa yang cukup lama. Sebab kita buat melalui proses tradisional. Sebab kita nak dapatkan kualiti yang baik. Kalau kita beli inti-inti di kedai, kita tak tahu macam mana kualiti dia. Tapi kalau kita buat sendiri, kita tahu sebab nenas ni daripada ladang kita sendiri. Dan kita kupas, kita parut dan kita proses seterusnya. Jadi kalau kata orang kata kuih tart saya tu agak mahal, saya rasa taklah begitu mahal. Sebab proses untuk menjana satu-satu inti ni cukup lama. Betul sekali. Dan kita memerlukan buah segar yang cukup banyak. Sekali kita memproses inti, kita memerlukan 3 hingga 4,000 biji buah nenas segar. Dan jadi dia pun tak seberapa banyak sebab kita proses tu kita tak campur bahan-bahan lain, semata-mata hanya nenas sahaja. Dan kalau dah jadi, inilah hasil kuih tart kita. Kita ada tart bulat, kita ada tart gulung dan kita ada tart juga bulat botol besar dan gulung botol besar. Kalau kita nak tanya makcik ni, makcik berapa jam makcik kita godak ni? 5-6 jam ya. Kalau nak jadi sampai kuning macam ni 7 jam jugalah cik ya. 7-8 jam. 7-8 jam baru kita jadi Sebab makcik ni daripada dia gemuk jadi kurus kerana godak kuih tart je. Jadi kalau siapa-siapa nak order kuih tart ataupun nak kan bekalan kuih tart kita, bolehlah telefon saya di 019 700 4515. Nanti staf saya akan menjawablah segala WhatsApp, call, semua staf saya akan menjawablah. Untuk siapa-siapa yang nak datang untuk membeli, boleh juga datang ke Cafe German Fine ataupun Jus German Fine ataupun datang terus ke Kelang Tart kita, Kelang Tart German Fine. Okey, sekian, terima kasih. Petani nanas yang ada di Malaysia memang beda ya dengan petani nanas yang ada di tempat-tempat kita. Kalau petani nanas yang ada di tempat kita itu nggak bisa sebesar petani nanas yang ada di Malaysia, sahabatku semua. Dan petani-petani Malaysia itu kreatif. Kreatifnya itu selalu membuat variasi aneka jenis nanas. Jadi jenis nanasnya itu bukan hanya satu jenis saja. Kalau petani nanas yang ada di daerah saya itu nggak sebesar petani nanas yang ada di Malaysia ya. Kalau di daerah saya, nggak tahu kalau di daerah lain. Harap-harap sahabatku semua jangan berkomentar yang bukan-bukan ya. Ini bulan puasa. Kemudian kalau kita lihat dari segi kreatif petani nanas yang ada di Malaysia ini begitu sangat luar biasa ya. Kenapa? Dari hasil kebun bisa dijadikan jus dan dibuatlah kedai jus sendiri, kemudian dibuat nastar ya kalau di Indonesia, sehingga itu juga merupakan salah satu langkah yang sangat-sangat luar biasa ya. Jadi tanpa perlu dikirim ke kilang petani nanas yang ada di Malaysia, bisa mengolah nanasnya berbagai aneka jenis minuman dan juga jenis makanan. Kemudian pekerjanya pun juga ramai daripada luar negara, termasuk dari Bangla dan juga dari Indonesia. Dan saya juga sangat kagum ya dengan cara bos Malaysia dalam memperkerjakan para pekerjanya. Dan beliau pun tiap-tiap tahun juga membelikan tiket pulang pergi untuk para pekerjanya, luar biasa. Dan alhamdulillah selama saya bekerja di Malaysia pun juga sama, mendapat bos yang begitu sangat baik. Untuk tiket saya pun juga selalu dibelikan. Jadi banyak orang-orang baik itu di Malaysia. Jadi masih banyak orang-orang baik di Malaysia. Dan cerita dari seorang TKI Malaysia, Mas Bejo, yang kebetulan beliau juga kerja kebun nanas.
Dan ternyata beliau juga sangat kagum dengan negara yang ada di Malaysia, yang dimana merupakan salah satu negara yang makmur, mencari pekerjaan mudah, mencari rezeki mudah. Bahkan beliau ketika pulang kampung sangat-sangat istilahnya merasa bangga ya dengan hasil yang dicapai ketika bekerja sebagai seorang TKI Malaysia. Jadi kalau kita lihat ya kan, orang-orang di Malaysia itu begitu sangat luar biasa di dalam kegigihannya bekerja sehingga sukses dan menjadi seorang petani, bukan petani biasa-biasa saja. Petani nanas yang dimana punya anak buah, punya pekerja dari berbagai luar negara. Harusnya ya kan, orang Indonesia juga perlu ya mencontohi petani-petani yang ada di Malaysia dari segi kreativitasnya begitu sangat luar biasa. Dapat buah nanas bisa diolah sendiri dan tanpa perlu pusing-pusing untuk harus kirim kilang sana lah, harus kirim kilang situ lah, nggak perlu. Jadi diolah dengan sendiri. Jadi kreativitas itu perlu supaya kita itu tidak bingung dalam mengolah suatu bahan-bahan. Kira-kira seperti itu sahabatku semua. Oke, cukup sampai di sini dulu videonya. Mudah-mudahan video ini juga bisa memberikan informasi dan hiburan buat para sahabatku semua. Jika suka dengan videonya Bang Toha Channel, silahkan. Jika suka dengan videonya Bang Toha Channel, silahkan tekan tombol merahnya, subscribe, like, komen, dan bagikan ke sahabat Anda semua. Selamat menjalankan ibadah puasa buat sahabat-sahabatku semua. Semoga ibadahnya lancar semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.